os imagináis lo bueno que estaban los patitos que me comí el sábado. El manjar era algo increíble. Todavía tengo el empacho. Me estoy especializando en aves. Bueno, chicos, voy a descansar. ¿Te haces el skincare? ¿Te haces el skincare o solo agüita fresca? ¿Te haces el skincare o solo agüita fresca?